أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Дала къобал дойла, Дала шен дуьхьа дойла вай лелош дерг. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна, Шен элча везар лойла вайна, Шен дин дезар лойла вайна. Вай ма хаъара, хӀонехь вайн цхьацца, цхьа цӀеххьана цхьаьний тӀетта гучубевлла белхаш, тӀаккха телефон лелош болчарна, телевизор хьовсуш болчарна гина а хир ду, хезна а хир ду. Вай паччахьо цу хьокъехь дина къамел, тӀаккха иза хӀун ду аьлча, вай нохчийн гӀиллакхашца, вай къоман гӀиллакхашца цӀа хилла доцуш, вайца там боцуш, вайгахь хила йиш йоцуш цхьацца белхаш гучубевлла вайна. Уьш муха белхаш бу аьлча, бусалба дин гӀиллакхашца бохуш белхаш бац уьш. Иза мегаш ма дац, вай аьлча, цхьаболчара ала тарло, бусалба динехь хьарам ма дац иза аьлла. Иза хьан эр ду аьлча, бусалба дин ца дойуш волчо эр ду иза. ХӀунда аьлча, ша Ӏаш волчу махкахь долуш долу Ӏадаташ, нагахь санна уьш Къуръанна а, суннатна а дуьхьало еш дацахь, уьш шарӀо ларде боху вайга. Кхетий вай? Ӏурф, Ӏадат, и хӀун ду хьуна аьлча, ما اعتاده الناس وساروا عليه في معاملاتهم وآدابهم ومعايشهم وأمر دنياهم قولا كان أو فعلا. Ӏадат, Ӏурф, Ӏадат аьлча цхьаболчарна, къаьсттина кегийчарна Ӏадат аьлча, хӀан, хӀара хӀинца бидӀаташ дийца валла хьуна, Ӏадат аьлча, хӀан, цхьа галдаьлла дийца валла хьуна олий, и Ӏадат ма-аьллинехь цхьа галдаьлла дагадогӀу вайна. Ду цхьадолу Ӏадаташ ца мегаш. Къуръанна, суннатна, бусалба динехь ца мегаш, зуда ядайла хилийла, кхидерг хилийла, уьш мегаш доцуш Ӏадаташ ду, уьш ца дуьйцу вай. Делахь а, Ӏадат аьлча сихха, нийса доцучу агӀорга ца дустуш, Ӏадат аьлча цуьнан шен меттиг буй хаа деза вайна. Ӏадат аьлча, цундела и хьалха вай цкъа дийцира хӀара, тӀедухуш хила долуш долу духар хьокъехь дийцира вай иза. Цигахь вай билгалдаьккхира, къоман Ӏадатехь долуш долу духар лело деза аьлла. Эцу къомо лелош иштта духар делахь а, догӀу кхечу агӀор кхеча лелош долу духар а доьхна, эцу къоман юккъе ма хӀотта аьлла, цунах лаьцна вай къамел дира. ХӀунда аьлча шен къомехь долуш долу духар, цара лелош елахь чалба лелор ю цо, цара лелош елахь пес лелор ю цо, цара лелош елахь цӀе пес лелор ю цо. Масалан, хьалаьцна вай, Ӏарбийн махкахь галабеш лелайо, вай ца лелайо уьш. Хьо ваха а веана, хӀокху галаби йоху рузбане ма веанехь а, вайна и ца мега, иза хӀунда ца мега, вай ца лелийна духар и долу дела. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь хиъна Ӏаш волуш цхьа стаг чуваьлла. Чуваьллачу хенахь, цунна тӀехь Мадинатехь, Маккахь болчу наха иштта цхьа лелош, царна мегаш, иштта цхьа духар хилла-кх цунна тӀехь, сийсаш долуш. Полосатый эр ду-кх цунах, кӀай, Ӏаьржий полосаш йолуш. Цхьа духар хилла цунна тӀехь, дегӀо шайн лелош долу дегӀан духар хилла цунна тӀехь. Имам Ахьмада тӀаккха, хӀорш кхечахьа Ӏаш ма бу, Иракъ-махкахь кхечахьа Ӏаш ма ву хӀара. ХӀокхо аьлла-кх тӀаккха: «ضع هذا». И хьайна тӀехь йолуш бедар дӀаяккхалахь аьлла. «والبس لباس أهل بلدك». ХӀокху хьой махкахь Ӏаш волчу нехан духар тӀедохалахь аьлла. Вукхо аьлла тӀаккха: «Ва хӀара хьарам ма яц хӀара духар, хьарам ма дац хӀара». Цхьаболчара имам Ахьмада аьлла, дуьйцу, хьарам ма дац иза, делахь а, хьо Маккахь валахьара, я Мадинатехь валахьара, ша хьуна инкарло йийр яцара, хӀунда аьлча церан Ӏадатца догӀуш, уьш марзбелла, цара лелош долу духар ду хӀара, хӀокху махкахь лелош дац хӀара духар цхьаммо а, ваха а вахана хьо цхьаъ билгал волу, цундела хьайна тӀера и духар дӀадаккха аьлла цо. И бохург хӀун ду? Ӏадатан меттиг бу. Нагахь санна Ӏадат Къуръанна, суннатна дуьхьало еш дацахь, хаза хин долуш долу гӀиллакхашна, къонахчуьнца догӀуш хила долуш долу, къонахаллица догӀуш хила долуш долчу хӀуманна дуьхьало еш дацахь, шарӀо и лела а де, и ларде боху вайга. Цундела и хаа деза вайна. Цундела Ӏадат хӀун ду? Адамо, цхьана шахьарехь болуш болчу къомо, эр ду-кх вай, царна Ӏадат хилла, цара уьш шайга марзбелла, цара тӀе а эцна, царна шайна юккъехь довза а девзаш, цара цхьа гӀовш бетташ хила болуш болу бох олуш дерг хуьлийла иза, Лелош болу болх хуьлийла иза, царна юкъахь бовзуш хила болуш болу болх, царна юкъахь мегаш, царна диких хеташ хила болуш болу болх бу иза. وقد جعل العلماء العرف والعادة أصلا من أصول الاستنباط. Цундела Ӏеламнаха шарӀангахь цхьадолу ахькамаш шеца дӀанисдеш лаьрра Ӏадат, Ӏурф а. Дуккха жайнаш доьшу шайна Ӏадатехь ма-дарра эр ду, Ӏурфангахь дерг лелор ду бохуш, жайнашкахь хьадуьйцуш ду-кх уьш. Делахь цигахь цхьацца бехкамаш бу, эцу бехкамаша уггар коьрта бехкам хӀун бу? ألا يخالف نصا شرعيا من كتاب الله أو من سنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Къуръанна и дуьхьало еш ца хилчхьанний, суннатна и дуьхьало еш ца хилчхьанний, я Ӏадат леладе, и ларде боху вайга. Цундела العادة محكمة аьлла, хьаялийна бусалбачу наха, Ӏеламчу наха лелоша правила ю, бакъо ю иза, Ӏада шеца хьукум дӀанисдеш ду аьлла. Цундела Къуръанна, суннатна дуьхьал доцуш, къоман юкъахь дойза а дойзуш, къомо лелош хила долуш долу Ӏадат, и ларде боху вайга хӀокху ислам, вай бусалба дино. ХӀунда? حتى لا يتميز عن بقية الناس. Ша санна болуш болчарна юкъара хьа ца къестархьама а, ولا يشار إليه بالأصابع, я шена тӀе пӀелгаш ца хьежабайтархьама а, шен шахьарахь дерриг, шен баладехь дерриг, шен къоман юкъахь дерриг лелор ду боху цо. Кхетарий вай? ولهذا عاب أهل العلم من خالف زي بلده في اللباس وأنكروا عليه. Цундела Ӏилма охӀлано даиманна а ца магийна-кх, масалан, хьалаьцча а, шен къомехь долуш долу духар Ӏаддитина, шен къомо лелош долуш долу духар, кхечеран духар хьаэцна, шен къоман юккъехь билгалвалар хьакъастара иза дика ца лаьрра цара. Иза имам Ахьмада, масалан, инкарло яра вай хӀинццехь дийцира. Цундела духар хуьлийла иза, лелар хуьлийла иза, хьо хӀуъа цхьа боху гӀовш бетташ хуьлийла, хьайн шахьарахь дерриг, хьайн къоман юкъахь дерриг а лардан дезаш ду ахьа. И духар хьалеци вай, масалан, вай даиманна Ӏадатехь вай хьадеана ду, коьртахь а хӀума лелаяр. Делахь а, Ӏилма Ӏамош верг тӀехь и коьрта хӀума а ца туьлий хьан вогӀу, и суннат дац, тӀаккха цуьнан цхьа а бух бац, хӀунда динарг дац олий. ЦӀа далахь, Ӏадат ду иза хӀокху къоман, вай коьртахь хӀума лелаяр. Лардан дезехь, лардан дезахь. ШозлагӀа далахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг деш вуй хьо? Ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а коьртахь, шен корта берзина а болуш, цкъа а Ӏибадат дина дац хьуна делахь. Кхетий вай? Делан Элчано бохург дезаш вуй хьо? Валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчано а даимана ша Ӏибадат дечохь коьрта хӀума туьллуш хилла-кх. Цундела баккхий Ӏеламчу наха цу хьокъехь дина къамелаш вай хьалха цкъа динера, тӀаккха и оццул иштта и коьрта хӀума а теллина, хаза шен дех Ӏуьйш дӀа а хьулдина, хаза шена тӀе, хаза шуьйра паргӀат духар а доьхна, калгот санна юткъа чоьхка а ца вогӀуш, футболка йоьхна а ца вогӀуш, хаза шен духар царна маьждиге дуьйла аьлча, цхьаболчарна и хӀуьттаренна богӀу моьтту, и хӀуьттаренна богӀу моттаре цхьа бахьана ду, и олуш болчара хаза кхетош, хаза хьостуш, юьххьехь дуьйна ца алар бахьана ду иза, дуьхьал валар. Кхетий вай? Олучарна кхето веза. ХӀара иштта ду хьуна, хӀара хӀунда леладо, хьан ваха бес ду, хьан хӀун аьлла дерг вон боху, шега а ца хезаш, хьажал, хьо дукха вахарг. Вай бусалба духар иштта ду хьуна, вай къоман духар иштта ду хьуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьрта хӀума лелийна хьуна. Делан Элчано хаза шуьйра хӀума лелийна хьуна бохуш, хаза хьаста а кхето везаш ву стаг. Делахь вай дӀабоху вай бусалба вежаршка, духар хаза хила деза. АллахӀ Дала шаьш Ӏибадатан дӀахуьтту шайна ша уггар хаза духар толашна. Ша АллахӀ Далла хьалха дӀахӀиттар мел хаза делашна боху сийлахьчу АллахӀ Дала шена дуьхьал дӀахуьтту шайна. Цундела хьо дуьненан паччахьна хьалха, цхьана паччахьна дуьхьал воьдучу хенахь, хьайн тоьлла духар ду, хьайн мел йолу хаза хьажа мел йолу хӀума а тоьхна, хьайн маж а тайна, хьайн меш а тайна гӀур ма вай, гӀур вац ала иштта. ВаллахӀи, гӀур ву-кх. Везий сийлахь волчу АллахӀ Далла хьалха дӀахуьттучу муха чӀогӀа кечвала веза тӀаккха. Цундела иза а лардан дезаш белхаш ду уьш. Зуда ялар боху. Зуда ялош верг хьалха соьлла а дика хуур ду кхин баккхийчарна, ша зуда ялош хила волуш волу стаг шен дена ша ца гойтуш, шен девешина ша ца гойтуш, шен чохь болуш болчу нахана ца гойтуш, эцу корехула, тӀаккха неӀарехула ша цхьаьна ган кхоьруш, корехула чу ара а вуьйлуш лелла дуй вай? И хаза гӀиллакх ду шуна. Иза баккхий нах уважать бар ду шуна, шен да сий дар ду шуна иза. Кхин галдаьлла хӀума а дац шуна. И Ӏадат ду, нохчийн Ӏадат, и хаза Ӏадат ду шуна, и лардича дика а ду шуна. ХӀинца хӀун хилла вайна? Зуда ялийна хилла волуш волу стаг ваха а вахана, шен зудчуьнца царна дӀа а хӀоьттина, суьрташ дохуш, тӀаккха наха юккъехь волавелла йиш ву. Кхин эхь ца хеташ, съёмкаш йохуш, и съёмкаш яржа а еш Ӏаш бу. Цхьабосса болу нах вайна юккъехь. Иза бусалба динехь хаза дац иза, вай Ӏадатехь хаза дац, вай гӀиллакхашца догӀуш дац иза. Баккхийнаш ма бу, кхин берш ма бу, хьан тунсхой ма бу, кхидерг ма ду. Дуккха а ма ду ахь цига лардан дезаш, хьан ваха а вахана дӀа а хӀоьттина, чу пхьарс баьккхина ахь суьрташ даха, ахь съёмкаш яхийти ахь. Цундела и бохк гучубаьлла вайна хьуна ахь. Иза хаза дац и хӀума, вай Ӏадатца догӀуш, гӀиллакхашца догӀуш хӀума дац иза. Шен йоӀ маре йоьдуш да я деваша, шайн маре йоьдуш хила йолуш йолу шен йоӀана я шен вешин йоӀана улле дӀа а хӀоьттина, Дала декъалйойла хьо бохуш, тӀаккха хӀун яра и хабарш дийцар. Дарий вай и хьалха? Хиллий вайгахь иза? Ца хилла дера-кх. Дера ца хилла. Цкъа а хир ма дацара. Я вай дай и хӀума дан бешар ма бацара. Бешар бацара шуна. ХӀунда стеган хӀумаш уьш доцу дела. Ша шен йоӀ маре йоьдучун, шена тӀе нах богӀучун хьалха да вадар, тӀарролла, къайла дӀавалар, я шен валахь да, хьо ву хьуна шен меттана олий, топпа ша лаца а ца лацийтар, хӀинца дукха хан яц иза. ТӀаккха и шен ваша витар да вацахь, да валахь да витар, тӀаккха иза даса цуьнгара вакалаталла лейций, там мах а бой, иштта дӀаяхийтар зуда. Эхь-бехк дар, гӀиллакх дар, шен деца гӀиллакх дар, тӀаккха маре йоьдуш йолниг муххале а, ша цхьана а агӀор гучуялийча, ша деца йогӀучу хенахь, хьалха зуда муха къайла яхар, керта я эхь хеташ, кхидерг, кхидерг, карахь бер долуш мича гайтар. Иза-м ша дерриге гӀиллакхаш дарий, вайна юкъахь йолуш йолу, тӀаккха уважение яра иза тхуна. Оьхьаза ца довлар дара иза. Маре йоьдуш хила йолуш йолу эхь хеташ, тӀаккха охьа а оьгуш, вон хуьлуш, оццул чӀогӀа эхь хеташ, чуьра арабохучу хенахь, цхьана хенахь иштта бара вай зударий. Шен дех, шен ден вежарш ша ганна кхоьруш, ша арайоккхучу хенахь оццул чӀогӀа лардеш дара вай хӀума, хӀинца нускала шен хаза полуш тӀе а йо, хаьхкина, машен хаьхкина, шен подругаш йолчу дӀахаьхкина яха а мега, кхидерг даха а мега, цхьаболчарна. Цундела и хӀумаш, и цхьа чӀогӀа гӀиллакх дацарий, тӀаккха и ялош зудчуьнгахь а ийман ца хиларий, и ийманехь кхиа ца яр, уггар хьалха цуьнан ден бехк бу иза. Иза йоӀан бехк бац, шена Ӏамийнарг, шена магийтинарг бен цо хӀун лелор ду, цуьнан хӀун гӀа, цуьнга хӀун хьекъал ду? Цуьнан Ӏамо дезаш верг, цуьнан яхь, юьхь, гӀиллакх, суннат, мегарг, ца мегарг, цуьнан хьеха дезаш верг, цуьнан мегар доцург дерг хоуьйтуш верг, мила хила веза? Да-нана хила дезаш дац. А вай дӀахецна бу, тӀаккха машенаш тӀехь дӀахецна бу цхьаберш. Мича йоьду бала а боцуш. ТӀаккха ша шен полуш тӀе ма йоьхкинехь, шен цунна хьалха ма гош дерг кхидӀа мега цунна. Шен машен тӀе а гӀо, йоьда а йоьду, а юрт Ӏадина сигнал ечу йогӀуш ю цхьаъ. И снимать дина, и снимать дина, юха и дӀаса а кхуьйсуш, и вай сакхталла, вай ша дерриш а и ерзош ду. Тамашийна хӀун ду хаьий шуна? Наха вай сакхталлийча хьерадовлу вай инстаграме чохь, кхечахьа комментарийшкахь, жимма вай сакхталла ма хьахийнехь. Вай вешан вайн луург доккху вай вешан тӀехь. ХӀуъу дийца а дуьйцу вай, хӀуъу нахала а доккху вай, вайна юкъахь тӀаккха вай гӀушаллар ца, наха мел ца мега вай. Цундела и хӀумаш чӀогӀа мегаш хӀумаш дац уьш, тӀаккха вай лардала дезаш, тӀаккха ца ларлахь вайнга бехк боккхур болуш боху бу иза. Махлой, оккхул теттина махлой, цхьа фотосессиш я гӀуна а дина олий, цхьа операторш хьабалабо. Эц юккъахь хила а хила делла, хьала ша лелорг дош дац, хӀара пайда боцург ду, ас стеги боху бац аьлла, дӀавелла, дӀавелла, и боху Ӏадбитина волчо боху, и нускалла, и зуда марех кечъечун, цуьнан тӀе духар духучун снимать деш, охьа ховшахь уьш. Чуьра ара а ца боху, бакъдерг, мича яхана вай ревность? Вай боршалла мича яхана, бакъдерг аьлча? Дела ваздора мегар дац, им бусалба динехь, шарӀангахь. И Ӏадат дац уже, йоӀ Ӏоврат гучудаккхар. Иза вообще хьарам хӀума ду, и боху бар хьарам ду. Стаг волчу стагана нехан ду, зуда снимать деш чохь хи Ӏийр ма вац. Валлахи, и боху бар суннат далахьара, и дезий далахьара, вай дийр ма дацара. Цундела и вай аларх, вай хӀокху не только что Ӏаллойлахь, хӀо районехь хилла бохк бац иза. Цундела вайга хӀун боху? ХӀара тайпа белхаш вайн мегар болуш бац шуна, самадовлалашний, самахиллалашний шайн керташкахь, и тайпа белхаш ма лелийталашний боху, вайга самаве боху. И хьанна долийнехь а, вон хӀума долийчун шена къа хир ду, вай декхар хӀун ду аьлча, дош долу хӀума хӀара мегаш дац, хӀара мегаш ду аьлла дӀаалар ду. ХӀан-хӀа, суна кхин чӀогӀа ала хаьа, со ала ваьхьа багӀахь, дӀааьлча цхьаьна чекхдаьлла ду иза. Со сайн декхар кхочушдеш ву. Цундела вай Ӏадатций, вай гӀиллакхций ца догӀуш хила долуш долу белхаш лело ца де. Шен чохь лелош хӀума дуй, ма магаде и хӀума. ТӀаккха эрна исрафаш ма де, вай цул хьалха баьхна, вай массара а барт бина яра, зуда ялочу хенахь лишний хӀумаш лелор дац аьлла. ТӀаккха эцу къайлаха, эцу юккъехула, до воьдучун ваха дӀа гӀерташ, кхиягехь гӀерташ, суна бохам бан гӀерташ далахь шу галдевлла шуна, валлахӀи, хӀо юьртахь болчу мискачунна уггаре хьалха церан дуьхье а, вайн кхидӀа а, вай аьтто а, таро а, вай гӀийла а йолу дела, вайн ницкъ ца хилийтархьама, ас иза дӀадаьхна ду шуна, и хӀумаш лардахь шайна ду шуна, ца лардахь шайна ду шуна. Но бакъ ду цхьа хӀума, вай массеран хӀо чохь барт хилла, и барт ас Далла хьалха шуьга жоп доьхур ду аьлла шуна, эцу низамах воьхнарг, иншааллахӀ, Далла хьалха, я АллахӀ Дела, оха бинчу бартах юкъара хӀара дӀаваьлла аьлла аса, тӀаккха сайн ницкъ кхачахь, цигахь Далла хьалха а, и стаг юьхьӀаьржа хӀоттор ву. Цхьа нах бу шайн кертахь, цхьана а хӀуманна дош ца лелаш. Бац алийша аша. Меха вахча, зударшка хаьттий ас, цкъа со цаьрца дагавалий со? Ох, таг валахь хьайн кертахь, цхьанница дага ма валахь, хьо вац кертахь таг. Хьо хилахь хьайн керта хазаин. ТӀаккха и зударша лелош хила болуш бу боху, суна канталийла ца бан белира, суна ца хиира. Дела вазван хуур дара кхидерг-м, шена оьшург-м. Цундела вай тхьа юкъадаьккхина хила долуш долу дика лардахьара аша. ТӀаккха вай бохург хӀун ду аьлча, и Ӏадат доцца аьлча, и Ӏадаташ шина декъе ду. Цхьаъ шарӀангахь хьаоьцуш Ӏадат ду, шолгӀа шарӀангахь хьаэца йиш йоцуш Ӏадат ду. Хьаэца йиш йолуш долу Ӏадат хӀун ду хьуна аьлча, адаман юкъахь царна Къуръанций, суннатций дуьхьало еш дац иза, Къуръанна, суннатна дуьхьало еш дац иза, амма адамо шайна юкъахь хӀара хаза ду, хӀара оьзда ду, хӀара дика ду аьлла, цара шайна юкъахь лелош хила долуш болу боху, иза мегаш долу Ӏадат ду бахара вай. Цундела вай вайна юкъахь цхьа озадалар, эхь хетар, зуда ялош эхь хетар, кхидерг цхьацца белхаш, уьш хаза гӀиллакхца догӀуш, Къуръанций, суннатций догӀуш хила долуш долу белхаш ду уьш, вай Ӏадаташ, и тайпа Ӏадаташ вай лардан деза. Амма шарӀангахь ца догӀуш хила долуш долу Ӏадаташ ду-кх, маьждиге а бига, и зуда ялош верг, кхин верг, кхин бига а бига, цигахь фотосессиш яр, эцу маьждиг царна цуьнан хьурмат дайар, цуьнан сий дайар, иза а, масалан, ца догӀуш хила долуш долу, шарӀангахь ца мегаш хила долуш долу Ӏадат ду иза. Цхьаболчара леладо иза, Ӏадат дац даже. Ахь шайга ийман доцуш болчара лелабо. Масалан, Шелахь вай керла дина маьждиг ду, Делан Элчан цӀарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза хуьлда и динчунна, цуьнга дакъа мел лаьцначунна, эццахь бан а богӀий, фотосессиш хьаоьху боху нах. ТӀаккха маьждиг чу а богӀий, массо а агӀор селфиш йо, йоӀарий хьабогӀу, кхиберш хьабогӀу, къаьхьа до мелла сен суьрташ йогӀий, дӀабоьлху боху, чу веанчо я ламаз ца до боху, я жамаӀат ламаз ца до боху, маьждиг молла кхайкхина ламаз дечарна уьйтӀахь паркехь охьа а хевшина, окху буьйлабелла лелаш хуьлу баха. СубхьаналлахӀ, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь аьлла-кх, тӀаьхьара замангахь бусалба нах маьждиг чу а боьлхуш, цу чохь ламаз а ца деш, юханехь арабевр бу аьлла. ХӀара ду те? ХӀара тӀаьхьара зама ю-кх хӀара. Цундела ша маьждиг чу вахча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар лахара барам ши ракаӀат долуша, хӀуъа дай ламаз де баха нагахь хьалхара ламаз дойлахь, я дӀахӀоьттина сиха фард ламаз дойлахь, амма ши ракаӀат суннат ламаз ца деш маьждиг чу охьахаа мегаш дац, чу веанехь а суннат дина а бен аравала мегаш дац. Цундела и маьждиг хьурмат лардан деза, ца мегаш хӀумаш ду уьш, хаза доцу хӀумаш ду уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар, Шен Элча везар лойла вайна. И цхьа дош долу, вай дайша вайна дитина хила долуш долу и гӀиллакхаш, нагахь санна вай уьш дайахь, нагахь санна вай уьш лар ца дахь, тӀаккха вай чӀогӀа оьхьазло юкъа йогӀур йолуш ю вайна юккъе. Цундела и хӀумаш лардан дезаш ду. Массара а шен-шен чохь лардан деза. ХӀунда аьлча шарӀангахь, шарӀо ма-бохху, вай дӀадаха, вайгахь ницкъ бац, вайгахь ийманаш дац. И цхьадолу белхаш а вай тӀаккха цхьадолчу хӀуманна дехьа ца довла, оьхьаз ца довла а, оцу балхо лардеш ду вай, цундела и белхаш ларбар вайна юкъахь Дала мукъ лахь Ӏетепа доху баьлла а бац, я кхидӀа а вай балуьйтур бац Дала мукъ лахь, сема хир ду вай. Цундела хьовсуш хила, шайн кертахь захало дечу хенахь, хӀун ду хьовса, мила ду хьовса, юьртахь бина хила болуш бу бартах тӀехволу, ца волу, мегарг, ца мегарг, ас хьалха меха воьдуш хила волуш волчунна тӀекхачале цкъа хьалха сайна тӀекхачийта олу, хӀунда аьлча вай бина барт хаьаш буй хьуна, бу, мегаш дерг, ца мегаш дерг хаьаш дуй хьуна, ду, варийлахь, низам ларделахьний олий, тӀаккха вохуьйту ас эцна тӀе гӀо хьайна лаьа, эцна и вига хьайна олий. ХӀунда мелла а вайна бина хила болуш бу барт ларбархьама.